Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat datang ke YouTube channel saya dan terima kasih kerana menyertai program saya. Program saya ialah buku ini, Dr. Lee's English Grammar Level 1, Dr. Lee's Method, kaedah saya grammar. Dan selamat menyertai cabaran 38 hari. Mengapa 38 hari? Sebab buku ini mempunyai 38 bab. Jadi yang ke-38 bab ini merangkumi semua, lengkap semua aspek grammar, tata bahasa yang perlu kamu tahu sebelum kamu membuat latihan-latihan atau sebelum kamu meningkat ke tahap yang lagi tinggi, yang lebih tinggi. Sebab ini asas. Jadi buku ini ditulis khusus untuk kamu mempertingkat tahap grammar kamu, English grammar, supaya lebih senang apabila menghadapi tahap-tahap yang lebih tinggi. Okey? Jadi dalam 38 bab ini sepatutnya semua kamu sudah tahu. Dan 38 hari ini adalah cabaran kamu. Setiap hari satu bab. 38 hari, 38 bab. Bayangkan. 1 tahun 365 hari. Jikalau kamu setiap hari membuat grammar, contohnya 38 hari sebuah buku, satu tahap. Dalam satu tahun, kamu akan menyiapkan sekurang-kurang 8 buah buku, 8 tahap. Jikalau setiap buku itu 38 bab, maka dalam setahun 8 tahap. Maka kamu sudah sampai ke peringkat yang tertinggi. Maka kamu sudah menguasai bahasa Inggris. Okey, memang bidang atau bahagian grammar. Baiklah. Kita ke bab ke-27. Ini bahagian 2. Ini video kedua. Sebelum ini saya membuat 2 latihan dalam satu video. Tapi buku ini ada 3 latihan. Yang ketiga ini agak complicated. Maksudnya ada n kemudian ada the. Jadi semasa saya membuat video pertama, saya berfikir lebih baik saya pisahkan. Saya buat 2 video untuk 3 latihan. Jadi latihan pertama dan kedua dalam satu video. Dan hari ini dalam video kedua, tetapi masih di bab yang sama. Jadi apabila kita habis buku ini, maka kita sudah habis 27 bab. Tinggal 11 hari lagi buku ini kamu sudah habis membuat. Okey? Baiklah. Articles. Articles maksudnya atau n atau zero article. Zero article maksudnya tidak tulis apa-apa. Okey, jangan gunakan and the, itu dipanggil zero article ataupun the. Hari ini kita buat ini semua. Tetapi hari ini, jikalau kamu ada buku, sila buka ke halaman 78. Tidak ada zero article. Hanya and the sahaja. Okey? Baik. Ingat, n maksudnya satu. Satu orang, satu binatang, satu benda atau satu tempat. Sama juga. Maksudnya satu. Maksudnya satu orang, satu benda, satu binatang, atau satu tempat. Kita gunakan n untuk vokal. Vokal maksudnya vowels. Vowels ialah A, E, I, O, U. Jadi apabila kita menggunakan A, E, I, O, U dan maksud kita satu, contoh satu orang, satu binatang, satu benda, atau satu tempat, maka kita gunakan n. Contoh, an apple, an engineer. Jikalau dia digunakan untuk
konsonan. Consonants dalam bahasa Inggris. Consonants maksudnya bukan A, E, I, O, U. 21 huruf yang bukan A, E, I, O, U dipanggil consonants. Dan kalau kita gunakan contohnya C, cat, dan maksud kita seekor kucing sahaja, maka kita cakap apa? A cat, a flower, a goat, a zebra. Oke, kita gunakan sebab hurufnya bukan bermula dengan, sebutannya tidak bermula dengan A, E, I, O, U, maka kita gunakan N. One apple maksudnya an apple, one bag maksudnya a bag. Tengok apple bag tidak ada S di belakang sebab maksudnya satu. Kalau kita tambah S maksudnya lebih daripada satu. One apple, one book, kita gunakan dalam matematik atau sains sebab dia perlu kiraan. Maka dalam matematik, dalam sains kita cakap one apple, one bag. Tetapi bahasa Inggris kalau kita gunakan dalam bahasa, kita harus menggunakan a atau n sahaja. Kita tidak cakap I have one pen in my bag. No, I have a pen in my bag. Okay? Dan apabila kita gunakan zero article, maksudnya tidak tulis apa-apa. Bila kita gunakan zero articles number 1, apabila ada of. Contohnya segelas air, a glass of water. Selepas of jangan tulis apa-apa. Atau semangkok nasi, a bowl of rice. Selepas of biar kosong. Oke? Atau sebaldi air, a pail of water. Selepas of jangan tulis a and the. Apabila kita sebut banyak, contohnya banyak sarung kaki, banyak kasut. Bagaimana kita tahu banyak? Sebab ada S di belakang sock, ada S di belakang shoe. Apabila kita tambah S ke orang, binatang, benda, dan tempat, maka kita biar kosong. Kita jangan tulis a, n, ataupun the. Makan nasi dengan kari. Nasi tidak boleh kira, kari juga tidak boleh kira, biar kosong. Jadi, I eat rice, bukan I eat the rice, I eat a rice, I eat and rice, tidak. Jangan tulis apa-apa. Kita tidak tulis a and the di hadapan nama tempat, nama orang, nama benda. Okay, example, I live in Penang. My name is Siti. I drive a Honda. I'm sorry, I drive. My car is Honda. I wouldn't say I drive a Honda. Boleh pakai begitu juga. So I would say my car is Honda. Jadi jangan tulis apa-apa sebab Honda digunakan sebagai nama. Banyak orang juga cakap I drive a Honda. Maksudnya a Honda car. Maksudnya car bukan Honda. Okay? So kalau kita gunakan Honda sebagai nama, maka kita jangan tulis a, n, ataupun the. Kita gunakan the untuk bermaksud hanya satu jenis di dunia ini. Contoh, the sun, the moon, the earth, bumi. Hanya satu jenis, the universe, the galaxy. Okay? Hanya satu jenis. Atau orang, binatang, benda, tempat yang kita ulangi. Contoh, I bought a pen. Pertama kali saya sebut pen a. Kali kedua saya sebut pen ini, saya terus tukar ke the. The pen is red. Kali ketiga saya sebut pen ini, the pen is cheap. Kali keempat the juga, kali kelima the juga. Jadi kita gunakan a satu kali sahaja. Kita gunakan the untuk fixed place, fixed use. Fixed place maksudnya tempat yang tertentu. Untuk kegunaan tertentu, maka kita gunakan the. Contoh, the library, the kitchen. Kitchen khusus untuk memasak, library khusus untuk membaca. Jadi the library, the kitchen, the living room, the bedroom. Kita gunakan the untuk superlative degree. Superlative degree maksudnya tahap tertinggi. Contoh, the greatest, paling besar. The most beautiful, paling cantik. Jadi kalau ada est atau most, kita mesti tulis the di hadapan. Okay?
Kita juga gunakan the untuk laut. Walaupun huruf besar, kita gunakan the. Contoh, the South China Sea, the Red Sea, the Black Sea, the Andaman Sea. Kalau ocean, lautan sama, the Atlantic Ocean, the Indian Ocean, the Pacific Ocean. Kita gunakan the untuk sinema, panggung wayang, the Red Cinema, atau museum, the Pop Museum. Atau kita gunakan the untuk the Crocker Range, banjaran. Banjaran gunung dipanggil range. Range kita gunakan the. Atau sungai, the Nile River, the Rajang River, gunakan the. Sebenarnya kamu tidak payah tengok buku sebab saya sudah salin semua di papan putih. Jadi saya baca sahaja. My mother is cooking a pot, satu periuk. Off, tengok di belakang off, jangan tulis apa-apa. Tidak ada and the, terus kari. In the kitchen. Kitchen tempat tertentu. Fixed place. Gunakan the. The sun is shining in the sky. Matahari langit hanya satu jenis, jadi the di hadapan. Isa has a bicycle, the bicycle is red in color. Seperti contoh, kali pertama a atau n, seterusnya semua tukar ke the. The tourists sail along the Nile River. Mengapa saya tulis the di hadapan? Tertentu, kumpulan ini saja, bukan seluruh pelancong di dunia, hanya pelancong di kumpulan ini sahaja. The tourist. Now river. River mesti gunakan the. Mata is an artist. This is the picture she has drawn. Artis, kali pertama kita sebutnya, kita gunakan a atau n. Dan kita gunakan the picture sebab kita sudah tahu inilah gambar yang dia menulis. Jadi inilah dipanggil the. There is an ant on the floor. Seekor an ant. A dog, a cat. Tetapi di lantai the floor. The table, the chair, the cupboard. Okay, jadi depan a and belakang the. The moon comes out at night. Bulan hanya satu, jadi kita gunakan the. We went for a movie in the Orient Cinema. A movie. A movie maksudnya satu tayangan. Kemudian cinema kita mesti guna the. The Rex Cinema, the Orient Cinema. The students went to visit the National Museum last week. Museum gunakan the. There are many ships, big ships in the Pacific Ocean. Ocean gunakan the. The Atlantic Ocean, the Indian Ocean, the Pacific Ocean gunakan the. Okay, jadi kita sudah habis bab ke-27 dan kita tinggal 11 hari. Habislah buku ini dan cabaran ini dan program ini juga. Okay, dan sila beri saya like, share dan subscribe. Okay, dan tambah saya, ikut saya di Instagram. Nama Instagram yang saya gunakan ialah Susan Lee. Jadi jangan lupa hashtag Learn with Dr. Lee. Dan silalah post perasaan kamu, pengalaman kamu dan progres kamu dalam Instagram atau story saya, supaya kita boleh sama-sama belajar dalam Instagram saya. Di bawah video ini ada satu kotak. Jadi masuk ke dalam video dan tengoklah putih-putih di dalam. Dan di dalam ada satu kotak. Kotak ini kamu perlu menulis nama, telefon number dan alamat. Dan kirim, hantar ke WhatsApp saya. Jikalau kamu ingin membeli buku ini. Okey, jikalau kamu tidak ingin membeli, jangan isi apa-apa. Jangan WhatsApp kepada kami. Tidak payah WhatsApp, bukan jangan. Dan
kebanyakan orang apabila melihat perkataan tahap 1, terutama perkataan 1, maka dia akan fikir pasti sangat mudah, senang sahaja. Tahap 1 kan. Jadi sejauh berapa senang atau mudah buku saya tahap 1. Inilah tahap 1. Sampai sini. Ini semua disalin dari buku ini, tahap 1. Jadi bagi saya tahap 1 ini. Oke? Jadi waktu saya mengajar tadi, jikalau kamu berasa oh senang sahaja, sebelum saya ajar kamu pun sudah tahu jawaban, sudah pandai, maka kamu memang sudah ada tahap 1. Dan tidak perlulah beli buku ini sebab kamu memang sudah di tahap 1. Tetapi jikalau tadi waktu saya mengajar, kamu tengok dan kamu cakap, wah rupa-rupanya begini, susah juga, maka belilah buku ini. Maka isilah butir-butir kamu, nama, alamat dan telefon number, dan post dan hantar ke WhatsApp saya. Sebelah sini kami akan mengurus mencetak buku dan hantar ke rumah kamu. Oke, jadi setakat ini sahaja. Terima kasih kerana menonton video saya. Dan sehingga kita berjumpa di bab ke-28. Selamat tinggal.